Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannsch awwer laut sage. So, Männer, die Glut is so weit. Wo is dann eigentlich de Willi? Er wollt so Grillgut noch wetze. Ah, do kummt er jo. So, Männer, es kann losgehe. Oh, ich hab Hunger wie en Wolf. Kannsch mer mol sage, was mit dem ganze Gogel vorhoscht? Oh, grille, was schunsch? Oder meensch, ich wollt mit em ins Kino? Willi, ich hab doch gsaat, dass ich keen Spieß hab. Na un? Des geht ach so, werscht sehe. Ich leg den Gogel uf de Rooscht un dann roll ich en dauernd hie un her. Die Nummer kannsch doch vergesse. Der Gogel verbrennt der doch. Ich weeß genau, wie's ausgeht. Des kannsch awwer laut sage. Ich weeß genau, wie's ausgeht. Du rollscht en noch links un dann widder e bissel annerschtrum. Pass awwer uf, 's Fett dropst, dein Gogel verbrennt doch. So en Scheiß, jetzt is mer der Gogel vom Grill gfalle. Was is passiert? De Willi sein Gogel is uf de Bode gfalle. Oh, des macht doch nix. Dann heb ich en halt widder uf un leg en widder druff. So e Hinkel werd im Lewe net durch. Quatsch, ich muss nur e bissel schneller drehe. Mischt, des gibt's doch net. Jetzt is mer der Gogel schun widder vom Grill gfalle. Des macht doch nix, wenn der Gogel e bissel dreckig werd. Des sieht doch später ohnehin kenner, so wie der jetzt schun verbrennt is. Bisch vielleicht en Dummbabbler, Paule. Hoscht schun mol was von Röstarome gheert? Do, guck emol, wie schä kross un knusprig mein Gogel aussieht. Wunderbar, Willi. Sieht richtig klasse aus, dein Briketts. Lass der schmecke. En gute. Scheiße! Was is? Oh, der Gogel is noch ganz roh inne. Sollt jo so kumme misse. Drecksgogel, dreckiger! Oh, geh her, du Sauvieh! Was hat er jetzt gemacht, de Willi? Er hat den Gogel iwwer de Gartezaun gekickt. Moment emol, es hot geklingelt. Ich mach grad emol uf. Oh nee, net schun widder der. Sagen Sie mal, sind Sie noch ganz zu retten? Wieso werfen Sie ein verkohltes Hinkel auf mein Auto? Was soll er mer gemacht hawwe? Oh, ich hab doch genau gesehen, dass es aus Ihrem Garten kam und direkt auf meine Autoscheibe flog und die ist jetzt kaputt. Ja, wo bisch doch ganz sauber? Mir schmeißen doch kee Hinkel in de Gegend rum. Der Gockel ist durch die Scheibe direkt in den Kindersitz gefallen und der ist jetzt total mit Fett verschmiert. Konnt es sei, dass du Halluzinatione hoscht, du Knallerbs? Du suchst doch nur e Schuldige für de kaputten Autoscheib, du Dollbohrer. Ich werd Sie anzeigen. Genau das werde ich. Haha, die Polizei lacht sich schepp, wenn denne die Story verzählsch. Ich mach en Abgang un fahr de Auto aus meiner Einfahrt. Mir misse nämlich gleich zu de Traudel. Dort warten drei Schorle, zwee Korze un e Bluna. Experten am Stammtisch. Dumm Gebabbel is gleich. Des kannsch awwer laut sage.